Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Никъаб фарз ду аьлча зударшна. Никъаб фарз ду зударшна, иза чӀогӀа йолу мнени ю Ӏелимнехан, тӀаккха и никъаб фарз дац аьлла мега, иза гӀийла мнени ю. Иштта иза ду, общем хьалаьцча, цу масъалатехьа иза никъаб лелар фарз хилар, амма и никъаб лелийчи, цхьана махкахь, масалан, и никъаб лелийча цхьа зе хир долуш, эцу бусулба ешин сий тӀе кхийдар болуш, масалан, дера мостагӀий, я цунна дахаран кхерам болуш, иштта хьал хилчи, тӀаккха обычно лелош йолу хьиджаб лелор ю цигахь, ла юкаллифуллаху нафсан илла вусъаха, АллахӀ Дала цхьанна дегӀан тӀедиллина дац цунна ницкъ ца кхочуш дерг. Цундела шен ницкъ кхоччург дийр ду цо. Нагахь санна никъаб лело аьтту болуш меттехь елахь, тӀаккха цо и никъаб лелор ду, фарз ду цунна иза. Никъаб лело таро йоцуш, цига тӀаккха оцу меттехь халонаш йолуш, бусулбанийн сий тӀе кхийдар долуш, цу бусулба йишин сий дойур долуш, иштта хьал далахь, тӀаккха вуьшта юьхьий ши куьг доцург кхин мел йолу меже дӀа а хьулъеш, обычно лелош йолу хьиджаб лелор ю цо. Валлаху аӀлам ва ахкам.